Annem de okurzadelerden gelmek üzeredir. Elindeki ne? Ayna. Bakayım. Çok güzel bir şey bu. Nereden çıktı bu Nilüfer? Sermet Bey getirmiş. Kime? Bana. Sen ne yapmaktasın be adam? Ha, sen ne yapmaktasın? Asıl sen ne yapmaktasın? Nilüfer'e vermişsin bunu. Hangi vasıfta hesap soruyorsun bana ha? Maksadın ne senin Sermet? Ben kimseye hesap vermem. Kimseye! Nilüfer benim emanetim. Ona her kim yan gözle bakarsa karşısında beni bulur. Ayağına denk al, fazla ileri gitme Sermet. Yeter bunca zamandır ayağıma dolaştığın. Önüme geçtiğin. Artık müsaade etmem Ferhat. Etmem! Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne bu haliniz? Ferhat? Kusura bakma validem. Mühim bir şey yok. Derhal izah edin bana. Nedir alıp veremediğiniz? Abim Nilüfer'e bunu hediye etmiş. Ferhat da ona celallendi. İzah et bunu bana Sermet. Bir kıza ayna vermek ne demek? Maksadın ne senin? Maksadım... Nilüfer'le bir izdivaç validem.
Hadi sen işine bak, hadi. Daver, hayırdır? Bu vakitte burada ne işin var? Hayır değil. Hem de hiç hayır değil. Benim hemen buradan gitmem gerek. Dur hele bir anlat, ne oluyor? Nedir bu telaşın? İlk gemiyle gitmem lazım. Beni arıyorlar. Suçlayacaklar beni. Cinayeti üzerime atacaklar. Ne cinayeti? Kim öldürüldü? Saray hekiminin kızı. Bilsem, ah ağzımı açar mıydım hiç? Bırak şimdi bunu. Sen beni kaçırabilir misin? Onu söyle. Yarın akşam büyük gemisi var. Ama seni ona nasıl sokarız bilmiyorum. Ambarda bile giderim. Yeter ki ayarla bana bu işi. Neyse bedeli öderim. Tamam. Ben yarın konuşurum, sana haber veririm. Efendi, Sakın ona bir şey söyleme. efendi bir dur. Dursana be adam. Dur be. Yok. Ben almam bu parayı. Yetimin yoksunun hakkı bunlar. Yarın bunları geri götürmemiz lazım. Hayırlı akşamlar. Ne oluyor? Bu paralar nereden geldi? Ben getirdim. Sen nereden buldun bu kadar parayı? Yoksa çaldın mı? Ne çalması evladım? Sadaka taşlarının parası bunlar. Ben hırsız değilim. Bir de sadaka taşının parası ha? Ne oluyor burada? Nereden aldın bu kadar parayı sen? Kıza bağırıp durma. Paraları benim için almış. Yardım etmek istemiş. Sen bu kadar parayı ne yapacaksın anne? Emin otur şöyle dinle beni. Ya ne oluyor? Çatlatmasanıza insanı. İzah edin. Oğlum benim borcum var. Babam vefat edince çok borç kalmıştı. Sen üzülme diye söylemedim. Gittim bir tefeciden para aldım. Ne yaptım dedin sen? Oğlum sakin ol. Mecbur kaldım. Çok borç vardı. Parayı aldım ama evi borca karşılık gösterdim. Ya sen ne yaptın böyle anne? Oğlum ister miydin böyle olsun? O adam kandırdı beni, senet yaptı. Sen seferdeyken başladı sıkıştırmaya. Ya borcu ya evi diye. Beni döven adam değil mi? Ondan mı aldın parayı? Bu yüzden dövdü beni. Sana gözdağı vermek için. Kim bu adam? Adı ne? Çakal diyorlar. Nereden buldun bu adamı sen? Ya nasıl bulaştın böyle işlere? Galata'da bu işi yapan bir sürü insan var. Ne bileyim bu kadar insafsız olacağını. Yarın evi boşaltmamız lazım. Evi falan boşaltmıyoruz. Böyle adaletsizlik olmaz. Burada kalın, halledeceğim bu işi. Oğlum, sakın o adama gideyim deme. Sana bir şey yaparlar. Ya bırak! Oğlum! Anne! Oğlum! Sakın peşimden gelme. Oğlum! Oğlum! Eyvahlar olsun. Ne yapacağız şimdi? Emin, ne işin var burada? Bu benim senedim. Hay Allah. Benim aldığımı bil istemedim. Kapının altından atıp... Emin borcu öğrendi. Çakal denen adama gitti. Tutamadım.
Sen nereye gidiyorsun? O adam öldürür oğlumu. Peşinden gidiyorum. İçeri girin siz. Adamın yerini biliyorum. Ama İçeri gir dedim. Gidip alırım ben Emin'i. Valide Hanım. Dizdin bizi buraya konuşacağız diye. Ne söyleyeceksen söyle artık. Oğlum, nereden çıktı bu Nilüfer'le evlenme işi? Ben kararımda sabitim Valide Hanım. İyice düşündüm, tarttım. Evleneceğim. Oğlum, bu mühim bir karar. Kız daha bu eve geleli ne kadar oldu? Üstelik hasta. Yardıma muhtaç halde. Senin bu kararın uygunsuz kaçmıyor mu şimdi? Ben böyle bir şeye rıza göstermem Sermet. Senden rıza istemedim ki. O kız bize emanet. Allah'ın emaneti. Evleneceğim diyorsun. Belki kız evli. Belki bir sevdiği var. Nişanlısı, bekleyeni. Doğru. Nilüfer mazisini hatırlamadan ben de böyle bir şeye müsaade etmem. Ferhat haklı abi. Bu izdivaç uygun değil. Bu fikri at kafandan Sermet. Böyle bir şey olmayacak. Hem Nilüfer seni istiyor mu? Kendi kendine böyle bir kararı nasıl alıyorsun sen? İsteyecek. Neden istemesin? Celallenme. Gönül bu. Ferhat doğru söylüyor. Yeter artık. Ferhat haklı, Ferhat doğru söylüyor. Ferhat. O her şeyin doğrusunu bilir. O haklıdır. O en iyisidir. Sermet! Senin oğlun benim. O değil. Bir kere de bana güven. Bir kere de kararımı tasdik et valide. Ben senin oğlunum. Oğlun. Öz oğlun. Tabii oğlumsun. Canımsın. Ama makul bir şey söylemiyorsun. Boşuna yorma ağzını. Bu izdivacı yapacağım. Siz rıza gösterseniz de, göstermeseniz de. Talihim varmış delikanlı. Çakal sensin değil mi? Ha. Ben bildim seni. Sen Gülseren Hatun'un oğlu değil misin? Ta kendisi. Hani bir gece sokakta sıkıştırıp yüzümü gözümü perişan etmiştin. Tamam. Hatırladım seni. Ne istiyorsun? Sen nasıl bir adamsın ki savunmasız bir kadını kandırıp elinden evini alıyorsun? Nasıl bir adamsın ki bir kadını eziyet edip yolunu kesiyorsun? Sen bu yeni etme haline bana hesap sormaya mı geldin? Sorarım elbet. Bundan böyle hesabın benimle. Annemin yanına yaklaşmayacaksın. Hatta aynı sokaktan bile yürümeyeceksin. Kim mani olacak bana? Ben.
Sen önce kendini kurtar bakalım. Sen kimsin ha? Ha, sen kimsin ki bana kafa tutuyorsun? Ha? Kim kurtaracak seni? Söyle kim? Bırak çocuğu. Ustam, Duymaz mısın dediğimi? Bırak çocuğu. Yürü evladım, gidiyoruz. bırak ustam. Bu adamın yaptığı yanına kâr mı kalacak? Tamam, bir daha karşınıza çıkmayacak. Gidelim hadi. Ustam doğru söylüyor. Hadi git. Benim sizinle işim yok. Borç? Al işte, borcunuz bu adama. Hadi. Bana değil, ona sor hesabını. Hadi. Hadi çıkalım buradan. Usta, beni nasıl buldun? Nereden biliyordun burada olduğumu? Evinize gittim borç senedini vermek için. Annen telaş içindeydi. Senin peşine düşecekmiş. Buraya geldiğini söyleyince ben de doğruca buraya koştum. Hadi bir an evvel eve dönelim. Annen meraktan perişan olmuştur. Neden? Neden aldın borcu? Bunca parayı neden ödedin? Böyle adamlara borçlu kalmayasınız diye. Tek sebep bu mu saydın usta? Ne demek bu evladım? Benim bile bilmediğim borcu sen biliyorsun. Sonra satın alıyorsun. Sebepsiz mi? Seni eve getirdiğim akşamdan sonra bir gün çarşıda annene rast geldim. Çok üzgün ve perişandı. Sebebini öğrenmek için biraz sorup soruşturdum. Bu adamın yaptıklarını ve ona olan borcunu öğrendim. Ödeyemediği ve kandırıldığı aşikardı. Zora düşmenizi istemedim. Bu adaletsizliğe son vermek için adamı buldum ve borcu satın aldım. Hakikati istiyorum usta. Anlat artık. Hakikat bu. Uzun etme evladım. Hadi doğru evine. Annen ölmüştür meraktan. Yapmayın böyle hanımım. Yanlış anlamıştır. Ya doğruyu söylüyorsa? Emine'nin size ne kadar meftun olduğu aşikar. Hiç gider başkasıyla evlenir mi? Yarın sabah sen git soruştur işin aslını. Hem sen de görmüşsün. Emin'in annesinin yanında bir kız varmış. Ne yap ne et gerçeği öğren bana. Geldi. Geldi. Şükürler olsun ya Rabbim. O adam sana bir şey yapacak diye çok korktum oğlum. Emin Usta'yı yollamışsın ya arkamdan. Korkacak ne var? Bunu getirmiş. Borcumuzu satın almış o adamdan. Senin gittiğini duyunca da peşine düştü. Biliyorum, anlattı. Sofra kurayım mı? Bunca zamandır benden her şeyi gizledin. Ama Emin Usta seninle ilgili her şeyden haberdar. Gidip borcu satın alıyor. Ona bir ev parası borçlanıyoruz. Hiçbir şey yokmuş gibi mi davranacaksın şimdi? Oğlum neden böyle yapıyorsun? Emin Usta bizi büyük bir müşkülden kurtardı. Neden yaptı ki bunu? Kendisine sorsaydın neden yaptığını. Sordum elbet. Yardım için dedi. İyi ya. Neden ısıyorsun o zaman suratını? Başka bir şey var, biliyorum. Ne? Ne var? Benden gizlediğin tek şey borç değil. Biliyorum. Onu da öğreneceğim yakında. Meraklanma. Ahmet. Senin bu saatte burada ne işin var evladım? Birine bakıyordum. Ustam, bana Dilruba'nın öldüğünü söyleyen adamı gördüm. Biz gitti sanıyorduk. Meğer şehirdeymiş. Takip ettim. Limana gitti. Konuşmak için yanına gittim ama benden kaçtı. Ben de buraya geldim. İzini kaybettim. Ne yapacaksın o adamı? Adam söylediğinden fazlasını biliyor.
Ustam, müsaade edersen ben bu adamı bulsam. Birkaç gün izin versen bana. İzin veririm de başına iş açmayasın. Adam çıkartıp ararız. Sen bulaşma istersen. Yok ustam. Adamın adı sana bile belli değil. Peki nasıl bulacaksın? Bir yolu var ustam. Onu bana bulacak birini tanıyorum. Hayırlı günler. Eyvallah, pazar ola. Pazar ola. Sermet? Ne oldu? Senin burada ne işin var? Boş ver. Oldu işte bir şeyler. Ha, dün akşam şu adam geldi. Hangi adam? Şu Ahmet'e kızın öldüğünü söyleyen adam. Hayda. Bir bu eksikti. Ne dedi? Ne istiyormuş? Kızın saray hekiminin kızı olduğunu söylemediniz. Bilsem girmezdim bu işe diyor. Daha fazla akçe istiyor. Bu adam başımıza bela olacak. Sağda solda konuşurdu bu ha. Ne yapacağız? Ya sabır. Bulacağız bir şeyler. Ben bir kendime geleyim. Hani o adam gitmişti buradan? Sana da hayırlı sabahlar Ahmet kardeş. Dilruba'nın öldüğünü söyleyen adam dün akşam senin dükkandan çıktı. Öyleymiş. Hülasa'ya mal satmak istemiş. Bizimki de almamış. O adam yalan söylüyor. Nasıl? Dün onu takip ettim. Limanda biriyle konuşuyordu. Beni arıyorlar diyordu. Tüccar değil miydi o adam? Niye arasınlar onu? Onu sen bileceksin. Adamı bulup karşıma getiren sensin. Ben de senin bildiğinden fazlasını bilmiyorum. Kuyum tüccarıyım dedi. Birkaç parça değerli eşya sattı. O adam tüccar falan değil. Seni de kandırmış. Vay adi herif. Demek bizi de oyuna getirdi ha? Belki de takıları o çalmıştır. Onu bulmamız lazım. Buluruz kardeş. Orası kolay. Birkaç işim var. Halledeyim, hemen çıkarız. Tamam. Ahmak herif. Her şeyi berbat etmiş. Ne oldu yine? Ahmet. Adamı dükkandan çıkarken görmüş. Haydi. Takip etmiş. Bana bak. Ben şimdi Ahmet'le birlikte adamı aramaya gideceğim. Biz çarşıdan çıkar çıkmaz Çakal'a git. Tamam da ne diyeceğim ben Çakal'a? İyi dinle. Sakın bir hata yapma. Nilüfer bunu ne yapayım? Ay bana verme aman. Zaten her şey o ayna yüzünden oldu. Sermet Bey kimseye kolay kolay böyle bir şey vermez normalde. Belli ki sana sevdalanmış. Keşke hiç vermeseydi. Neden öyle dedin? Sermet Bey'in sana sevdalanması hoşuna gitmedi mi? Gitmedi elbet. Ben kendisini sadece bir abi gibi görüyorum. Bu vukuat çok tatsız oldu. Artık bu evde nasıl kalırım bilmiyorum. Üzülme. Büyük hanım bir çaresini bulur elbet. Abime mi üzülüyorsun? Üzülüyorum ya. Çıktı gitti dün gece. Nerede kaldı belli değil. O başının çaresine bakar, merak etme. Derdim o değil ki sadece. Sermet'i nasıl zapt edeceğiz? Nilüfer'e sevdalanmış. Bilirsin huyunu. Bir şeyi tutturdu mu tutturur. Seni daha önce ikaz ettim. O kızın bu eve gelmesi en baştan hataydı.
Kiraz. Buyur hanımım. Ay. Nereden böyle sabah sabah? Çıkmazda çamaşır yıkayan kadın var ya. Ay ona gittim. Gülşen yatak takımlarını yıkatmıştım. Ayacıklarım koptu vallahi. Ben yaşlanmışım artık. Yaşlanmışım. Ha, yolda Remzi efendilerin kalfası nimeti gördüm. Oy ayaküstü konuştuk. Atıf Bey'le Leyla çok hasta olmuş. Hekimler eşiği aşındırmışlar. Ya. Ne olmuş? Neden hastalanmış o derece? Vallahi benden duymuş olma dedi ama Leyla'yı Evliyazadelerin Akif'i isterlermiş. Dediğine göre Leyla oğlanı istemiyormuş. Başkasında gönlü varmış diyorlar. Kederinden hasta olmuş. Ya. Kalfalar sokak sokak gezip dedikodu mu yapıyormuş artık? Sana da teessüf ederim Kiraz. Böyle laf taşımak günahtır. Genç bir kız. Bir ayıbı varsa da örtmek lüzum eder. Kimseye böyle konuştuğunu duymayacağım bir daha. Ben duyduğumu söyledim hanımım. Bir ben sussam ne olur ki? El alem her yerde konuşuyor. El alem bizi alakadar etmez. Sen ağzını sıkı tut. Leyla'ya da üzüldüm. Ne vakittir ihmal ettim onu. Bak neler olmuş haberimiz yok. Yarın gitsem mi acaba? Git tabii. Çocukluktan beri arkadaşın. Hem bir geçmiş olsun dersin. Aslında herkesin asabı bozuk. Nilüfer'i de alsan biraz uzaklaşmış olur. Ben de Sermet'le konuşurum o arada. Nilüfer'i istemem. Ne var kızım? O da gelsin seninle. İdare ediver. Hı? Yeter artık hanımım. Harap ettiniz kendinizi. Üzülmeyin. Bir an evvel gidip gel Mehpare. Siz merak buyurmayın hanımım. Bizzat gidip bakacağım. Sorup soruştururum da. Öğreniriz işin aslını. Ben hemen çıkayım. Anneme ne diyeceksin? Çarşıdan sipariş ettiklerimizi alacağım dedim. Tamam git dedi. Bu iyiliğini katiyen unutmayacağım Mehpare. Ne iyiliği hanımım. Benim vazifem bu. Siz mesut olun bana yeter. Tamam hanımım. Mehpare, çıkıyor musun? Vakitlice gidip döneyim hanımım. Çarşıdan istediğiniz bir şey var mı? Çarşıya gitmediğini biliyorum. Çarşıya gidiyorum hanımım. Nereye giderim ki başka? Boşuna kendini yorma. Bu evde kalmak, işine devam etmek istiyorsan kulağını aç, beni iyi dinle. Oğlum sen neden buradasın hala? Mutfağa gitmeyecek misin? Ustam, işlerim var biraz. Emin Usta'dan izin aldım. Neden? Sermet'le bir işimiz var. Nereye gideceksiniz? Evladım hala mezarı bulurum diye mi ha? Ustam, bu son şansım. Eğer bu da olmazsa söz bırakacağım bu işin peşini. Eğer bir şey bulacaksan mani olan kişi olmak istemem. Eyvallah ustam.
Hayırlı günler İhsan Usta. Ah. Hoş geldin Gülseren Hatun. Hoş bulduk. Buyur. Kızımız neden girmiyor? Anne bu. Sağ solu belli değil. İhsan Usta, bir müşkülümüz var. Buyur buyur. Bir yardımımız olacaksa elimizden gelen ne varsa yaparız. İhsan Usta... Ustam, ben çıkıyorum. Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Limanda bir adamla konuştu demiştin ya. Önce o adamı bulalım. Hadi. Yüzüme bile bakmadı. Anna bana yardım etmek istemiş. O ne bilir tabii sadaka taşından ne için para alınacağını. Toplamış gelmiş. Bunları da münasip bir zamanda götürür geri koyarım. Allah senden razı olsun İhsan Usta. O halde biz gidelim. Hadi hayırlı işler. Sağ olasın. Hayırlı günler. Hadi anne bunu da hallettik. İhsan Efendi halledecek sağ olsun. Biz de eve gidelim bir an evvel. Ben eve gelmeyeceğim. Bir işim var. Nereye gideceksin? Ocağa. Geç kalma. Beni merakta bırakma. Olur mu? Kalmam. Ocağa gidip hemen geliyorum. Yüzüme bile bakmadı. Benim üzülmem onun umurunda bile değil. Hayırlı günler. Ne oldu? Neden ağlıyorsun sen? Ağlamıyorum ben. Ağlıyorsun işte. Derdin neyse söyle. Belki bir yardımım dokunur ha? Yok bir şey. Ha. Ahmet seni yalnız mı bıraktı? Yabancısın. Ne arıyorsun burada bir başına? Ya sana ne? Amma da yabaniymişsin ha. Allah Allah. İnsanlık eden de kabahat. Tamam dur. Ben abimi arıyorum. Beni ocağa almadılar. Ona üzülmüştüm. Senin abin mi var? Benim abim Yeniçeri, adı Borya. Buraya onu bulmak için geldim. Ama Yeniçeri ocağına kadınları almazlarmış. Almazlar ya. Ama beni alırlar. Sahiden benim için ocağa gidip abimi sorar mısın? Sorarım elbet. İnsanlık ölmedi ya. Hatta bize yardım edecek bir Yeniçeri bile tanıyorum ben. Hemen yarın gidelim o zaman ocağa. Yarın olmaz. Ben bir sorup soruşturayım. 2 gün sonra sabah ocağın orada buluşalım. Tamam. Sağ ol. Çok sağ ol. Sağlıcakla kal. Dün konuştuğu adamı bulsak belki o tanıyordur. İyi de adam burada mı?
Olsa tanırdın herhalde. Tanırdım ya. Ben şu adama sorayım. Sen de şu ileridekilere. Tamam. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Bu akşam kalkacak bir gemi var mı? Bir gemi yanaşacak ama yük gemisidir. Yolcu almaz. Eyvallah. Eyvallah. Kolay gelsin. Sağ olasın. Kimse tanımıyor. Galata'da Çakal diye bir adam varmış. Ona sorun dediler. Çalıntı mal satanların hepsini tanırmış. Neredeymiş bu Çakal denen adam? Yerini söyledi mi? Tarif etti. Hadi gidelim hemen. Hadi. Yetti gayrı. Daha da oyalanma koca Emin. Onca sene kaybettiğin yetti. Hadi Emin kardeş bir an evvel halledelim şu işleri. Bu öfkenin üstüne bir de yemekte yetişmezse vay halimize. Emin Usta yaka bizi. Dök dök. Tamam. Yeter yeter. Nerede kaldın Mehpare? Ancak geldim hanımım. Çabuk söyle. Bir şeyler öğrenebildin mi? Doğru muymuş? Gittim. Sordum, soruşturdum. Çok da uğraşmadım. Herkesin haberi var. Yani Emin hakikaten o kızla evlenecek miymiş? Ne olur üzülmeyin. Size layık değilmiş. Hanımım. Çakal sen misin? Çakal benim de. Siz kimsiniz böyle destursuz mekanıma giriyorsunuz? Birini arıyoruz biz. Senin bu hırsız takımını tanıdığını söylediler. Kim söylediyse yalan söylemiş. Benim müşterilerim tüccarlardır. Hırsızlarla işim olmaz benim. Yalan söyleme be adam. Buraya gelir gidermiş hepsi. Siz kimi ararsınız bir söyleyin hele. Adını bilmiyoruz. Bize tüccarım dedi. Benim dükkanıma geldi. Birkaç parça takı sattı. Esmerce, sakallı bir adam. Takı sattı demek. 3 kişi bilirim ben böyle. Süleyman, Daver, Cihangir. Nerede buluruz bunları biz? Süleyman İstanbul'da değil. 3-4 gün anca gelir. O zaman o değildir. Aradığımız adam dün akşam limandaydı. Limanda gördüysen o Daver'dir. Cihangir deniz yolunu hiç kullanmaz. Nerededir bu Daver denen adamın evi barkı? Sabit bir yeri yoktur onun. Liman liman gezer. Her limanda adamları vardır. Onun için mal biriktirirler. Kuyum tüccarlığı yapar. Onu bulmak istiyorsanız limana soracaksınız. Oradan geliriz zaten. Sorduk soruşturduk. Gören bilen yok. Daha dün akşam orada biriyle konuşuyordu. Onu aradığınızı biliyor mu? Biliyor. Peşinden koştum. Kaçtı. Ha. O zaman kesin bu akşamki gemiyle kaçacak. Buralarda oyalanmayın siz. Gidin limanda bekleyin. Mutlaka gelecektir. Hadi gidelim. Gerekirse gemiyi arar buluruz.
Eyvallah. Gösteren. Oğluma yardım ettiğin için, borcu o adamlardan kurtardığın için de sağ olasın. En kısa zamanda ödeyeceğiz. Bunlar mühim değil. Ben başka bir mevzu için geldim buraya. Çok düşündüm. Hayli vaktim vardı düşünmek için. Borcu aldım da ona güvenip karşına çıktım sanmayasın. Seni ilk gördüğüm akşam bir daha kaybetmeyeceğime söz vermiştim. Seni üzen, sıkıntıya sokan her ne varsa yok etmek. Yüzünü gülerken görmek istedim. Çünkü ben seni hiç unutmadım. Hiç kimseye sen gibi bakmadım. Bir başıma geçirdim ömrümü. Şimdi desem ki kaybettiğimiz seneleri unutalım. O gün söyleyemediğimi şimdi söyleyeyim. Desem ki bir yuva kurmak, seninle yaşlanmak isterim. Desem ki ömrümün kalanını seninle geçireyim. Ne derdin? Yani sen bana bu yaştan sonra boyunca oğlum var benim. Emin katiyen rıza göstermez. Yani Emin rıza gösterse kabul edeceksin. Göstermez. Zaten iyice şüphe girdi içine. Olmaz bu iş. Gayrı çıkma karşıma. Gelme. Bizden geçti bu işler. Bülbül gibi yanmayacaksan aşk meydanına çıkmayacaksın. Allah kabul etsin. Amin inşallah cümlemize.
Bülbül gibi sevmeyeceksen gönlünü boşa yormayacaksın. Kapının önündeydi. Emin Usta getirdi buna değil mi? Hala anlatmayacak mısın? Susuyorsun demek. Ben de gider Emin Usta ile konuşurum. Ol. Nerede bu adam? Adamın dediğini duydun. Muhakkak buraya gelecek. Eğer düşündüğümüz gibiyse o gemi onun kaçmak için tek fırsatı. Onu kaçırmak istemeyecektir. Nerede bu? Bilmem. Bana son bir iyilik yap. Bunu ne yap ne et Emin'e ulaştır. Acele karar vermeseniz. Hemen Mehpare. Nasılsın yavrum? Üzmüyorsun inşallah kendini. Ben sana en başından söylemiştim. Böyle acı bir tecrübeyle öğrenmeni hiç arzu etmezdim. Letafet Hanımlara haber verebilirsin. Bir an önce gelsinler, olsun bitsin şu nişan işi. Yanlış mı işitiyorum? Yani sen... Evet. Akif'le evlenmeyi kabul ediyorum. Ustam, işimizi hallettik. Müsaadeniz varsa biz çıkalım mı? Hadi. Aa, Emin? Hadi hadi.
Sana geldiğim ilk gün beni işe almadın. Ama beni eve götürüp annemi görünce haber gönderip işe çağırdın. Sonra bir akşam evimize geldin. Seni annemle konuşurken gördüm. Birkaç gün sonra da annemin işlediği mendili aldın. Onu da benden sakladın. Annemin borcu olan adamı bulup borcunu satın aldın. İyilik için dedin. Bugün bunu buldum kapıda. Tıpkı dinlediğimiz meseldeki gibi. Anlat bana artık usta. Yeter. İşte orada. Dur. Dur Daver Efendi. Bekle. Dursana be adam. Sermet. Ben... Bir şey söylüyor. Yaklaş. Ben... Bu... Yükle gidemem.